Já, við ætlum hérna í lokin að spjalla já, hugmyndastefnu sem var áberandi hérna fyrir svona eiginlega rúmlega öld félagslegur darvinismi. Hann hingað kominn Ástþór Óðinn Ólafsson, út grunnskólakennari. Já, mikið rétt. Já, á Ásbrú. Já. Kennir þar? Samfélagsfræði. Já. Og eða þá svona leggja áherslu á sálfræði og heimspeki. Já. Og líka alveg fyrir og samfélagsfræði, Evrópu, Norðurlönd og þess aftar. Er þetta skemmtilegur skóli með fólk alls þar frá? Jó, rosalega áskorunir. Ef þú gaman af áskorunum og krefindu umhverfi, þá er þetta rétti staðurinn. Já. Men svo skrifar greinar á, ég held ég að við erum ekki þá greina eftir því á vísi, þessum skrifar félagslegan darvinisma sem er ekki mikið rætt í dag. Nei, nei, þetta var rétti verið. Hugmyndastefna sem hafði gríðarlega árið fjörna fyrir rúmlega 100 árum og langt framöndir, mótaði svolítið fyrir luta síðustu aldar. Og er enn við líði. Já, já, nýlendustefnuna var svona andlegur grundvöllur undir nýlendustefnu og stuðning við þinn sterka. Mm-hmm. Og hélt ég fram að samfélag myndu eyðileggjast á því að styðja henn veika. Já, á því byggir hugmyndin já. Í upphafi. Já. Já. En maður skilur alveg sko að hugmyndin að byggjast á því upphafi út af því að þá var náttúrulega bilið á milli þess sem að var fátækur og svo sem var ríkur, já. Það var rosalegt. Þú gast ekkit verið í fátækt á þessum tíma og farið að mennta þið. Bilið var það mikið og þetta snýrist náttúrulega allt að eiga fjármagn til þess að geta fengið sér að borða. Þegar það var bara stór hluti að því að halda heilsu. Og þá náttúrulega verður á þannig að fólk sem hefur ekki fjármagn, það getur ekki fengið sér að borða. Og þá enda það upp að vera ekki sterkt. Og þá eru þeir sem getur fengið sér að borða, þeir eru sterkir. Það eru grimmt og miskunnarlaust líf meðal hinna fátæku. Já, algjörlega. Og þá náttúrulega fer þetta þróast bara út frá þessu að þetta eru þeir sterku sem geta að lifa af. Eru með fjárhagslega sterka forsendur í sínu umhverfi. Þeir eru betri. Þeir eru betri. Þeir eru gáðari, þeir eru fallegri. Þannig að það allt svona að hinir bara hafa ekki séns. Á þeim tíma skilum maður alveg. En í dag, þá eru náttúrulega samfélagi búið að breytast en það samt að vera að halda í þetta einhverju hluta til. Eins og félagslega darvinismi er bara fordómar. Það er bara rót félagslega darvinisma. Og það er náttúrulega sjáu hvað gerist í fyrri og setni heimstyrjöldinni. Það er bara eitt þjóðerni sem að er númer 1, 2 og 3. Aðrir geta bara glemt þessu. Þannig að hann þróast svona í aðrar áttir og fer þá inn í samfélagi með sterkara hætti í menningu, menntun og í raunum við erum bara hverjir eru sterkir og lifa af en Það var mikil áhrif á hugmyndir okkar og samfélag Já Þurfum við að taka það fram að þetta er ekki kenning frá Charles Darwin Já, og við náttúrulega þurfum að Þetta er útúrsnúningur fyrir henni Við þurfum náttúrulega að ræða Ég held að hérna, Herbert Spencer hafi nú verið hérna eða einhver af þessum köllum sem að voru skildir Darwin. Já, Herbert Spencer var svo frændi Charles Darwin. Hann var frændan sér. En hann var í rauninu verið bara, ef við byrjum á Charles Darwin í fljótu bræði, þá náttúrulega kemur hann með þróunarkenninguna og hann bara að skoða hvernig dýr og plöntur hafa þróast í gegnum milljón ár og í breyttum aðstæðum í lífríkinu. Hann ekki að velta fyrir sér hverjir eru sterkir og lifa af. Hann bara að velta fyrir sér hvernig getur dýr á vetur til einhvern veginn náða að lifa af og verið að sumri til. Og Herbert Spencer, hann náttúrulega fer að skoða þetta og hugsa með sér já, ok, þannig að dýrin sem að ná einhvern veginn að lifa af allar þessar breytingar þau eru sterk og lifa af. Og þá kemur Francis Galton sem félagsfræðingur. Hann vill útrýma fátækt, hann vill útrýma ölmusu og hann vill í raunum verið koma í veg fyrir að fólk sé eitthvað að þvælast fyrir í samfélaginu sem hefur ekki upp á bát við þá sem eiga fjármagn. Og þar verður félagslegu darfinsin til og þá koma náttúrulega mikið á stjórnmálum. Hann segir að þú getur eyðilagt samfélagið með því að styðja hinn veika já. Því þá ert að styðja veikleikana í samfélaginu og með tortíma því. Já, já. Aldrei að stóð hinn að veiku. Nei. Hann var svolítið á þeirri hlið og þetta náttúrulega verður bara ótrúlega heitt kartefla á þessum tíma. Þarna er þetta að nota þetta og byggja upp samfélög. Þetta er bara hugmyndastefna sem er umjulega sigrar heiminn, það er bara hannig. Já, já. Og er andsvar við hérna sem að það kemur upp úr frönsku stjórnarbyltingunni
þá koma svona hugmyndir um aukna mannús. Já, já. Og þá sagt sem svo að sko fanginn lifir lífinu eins og hann gerir og getur verið grimmur og hann getur verið heimskur og illamentaður vegna þess að hann er í fjötrum. Já. Þannig að við leysum hann fjötrunum hans og aðstofum hann til þess að lifa lífinu eins og við, býst ég við að þeir hafi sagt þessum bara haldið þessu fram, að þá er hann jafn okkur. Já, já. Já, og það má við fátaka og veika og að það er hundu gott orðum. Já, já. Og þetta kemur bylgja sem hefur mikil árið víða, hefur mikil árið í heilbrigðiskerfinu og slíku. En félagslega darfinn sem kemur svolítið sem ansvar við þessari, svona, við getum kallað þetta svona eina húmanísku bylgju á átjöndöldinni. Já, já. Þannig að hún á ekki alveg, þetta, ekki svona, þetta á ekki svona rætur bara beint inn í svona úr vangisugunni, heldur er þetta ansvar við ákvörðum breytingar sem höfðu verið í samfélaginu. Já, það er kröfum breytingar. Það er alveg rétt hjá þér, svo er líka að þetta skoða þetta og fer eitthvað aðeins aftur í tíman. Já. Út af því að félagslegu darfinu sem var náttúrulega líka eigið sér stað þegar að kristintrú reyði ríkjum. Já. Þótt að það hafi ekki verið komið nafnið, já, þá var náttúrulega þannig að það var eitthvað eitt ákveð sem átti að leiða fólk til hamingju og heilsu. Það var að vera í sterku sambandi við kirkjuna og prestana, já, og þá kemst í sambandi við Guð. En ef þú ætlar að fara út fyrir það, þá náttúrulega ertu náttúrulega bara í geðrofi og ert ekki í takt við tíman í samfélaginu og ert bara útskúður. Svo náttúrulega færum okkur að félagsnum darunisma. Þá er það náttúrulega ákveðin hugmynd að hver er Guð, það er peningurinn. Þannig að ef þú átt pening, þá getur við borðað og lifað af. Það er náttúrulega grunnurinn hvernig þið byggist á og þá er náttúrulega spurning af hverju tóku þér félagslegan darvinisma og þessa afböku útgáfu út frá þróunarkenningu darvin af hverju fóru þér ekki bara að hugsa eins og darvin, aðlögunar darvinismi sem að náttúrulega kemur fljótlega eftir en það var engungu lagt áherslu á þetta þetta var eða svolum að taka frá darvin út af því að darvin, hann náttúrulega hann kollvarpaði kristintrú á sínu tíma þú getur bara að fara í sambandi Guð með þínum hætti. Þú þarft ekki að fara í þennan þríirning þetta milligöngusamband. Nei. Þannig að það náttúrulega verður svolítið ástæðan fyrir að menn fara þá að svolítið að skoða þessa kenningu og að reyna að finna eitthvað sem þið geta viðhaldið þessu sem var búið eiga sér stað í 1500, 1600, 1700 ár. Og kenningin út frá hennum ríka er svo að hérna, peningandi sannaða hver er rétt fyrir sér, hver er sterkur. Já, það er svo sem er ríku, við erum ekki að deila um það, hvor er hérna, glárari, við getum bara að hvað er ríkari. Og svo sem er ríkastur, hann á náttúrulega ráða sem mestu. Við höfum að móta samfélagið til þess að þjóna hans hagsmunum. Já, já. Og þetta var þannig. Og þannig voru margir ríkir menn sem að kerja þetta áfram. Þannig voru hérna, mannkinnbætur, sem að fólust í því að það veri klókt að taka hina veiku glæpamenn fátaka, flytja það út úr samfélaginu eitthvað stærpi sveita og eitthvað hæli svo það geti ekki fjölga sér og þannig væri raunvæmlega lækna samfélagið og þetta var fjármagnað af auðugustu mönnum heims á þessu tíma og þetta er náttúrulega, fólk heyri það náttúrulega alveg að þetta er eiginlega bara upptakturinn að gerðinga búðum nasista já, já. Sem er byggt á sömu síðferðislegu afstöðinni. Já, já. Og maður náttúrulega horfi líka eins og þú talar frönsku byltinguna. Það er náttúrulega verður til þess að miðstéttin og fólk sem er kannski að lifa í lágstétt. Það fer á og streytist upp í móti. Þannig að þeir náttúrulega koma í veg fyrir að þetta sé ekki fara að gerast aftur. Þegar þeir náttúrulega vissu að þeir mistu tökin í frönsku byltingunni. Þannig að þetta má ekki endurtaka sig. En eftir stríð þegar hérna opnuðust gerðingabúðir næsta. Og í kjölfarið, það er fræ grein í Time, held ég, sem var 49, sem var byrt inn á svona geðveikra hæli í Bandaríkjunum. Já. Svo voru myndir af sjúklingunum, svo voru naktir, hóraðir og verið að drepa þá að vanrækslu. Þá kom svona sjokk yfir Bandaríkin að raunverulega væri þeir að með sömu aðferðir, ekki jafn grimmilegar og nasistanir, en raunverulega samstofna, en það áttu þeir rætur í sömu hugmyndafræðinni. Og þá kemur svona önnur húmanísk bylgja. Sem að við komum. En upp úr henni kemur ansvar, stundu kallað nýfrelsingjan, það sem er hampað til dæmis Ayn Rand sem er eiginlega félagslegu darvinisti sem að já. Trúir því að hinn sterki hafi rétt fyrir sér og auður sem merki um verðleika. Já, já. Og þarna má líka fara inn og deila um Martin Heidegger sem er þjóðveri já. Og
hann náttúrulega var svolítið ábyrðið í samfélaginu þessum tíma. Mm. Það kom í ljós seinna meira. Hann var þá að stíða við nasismann. Já. Þannig að, já, það voru náttúrulega hugsuður sem að voru að íta þessum hugmyndum áleiðis. Já, já. Hugsuður eru ekki allir góður menn, það bara þannig. Nei, það greinlega, síðferðið, það virðist vera skornum skammti. En af hverju þetta skrifum þetta? Finnst þér svona okkar samfélag vera að líta að þessum hugmyndum? Að við séum að styðja hinn sterka? Til þess að gera kannski langasögu stutta, þá voru kem ég úr þannig umhverfi að fóreldrar minn skilja þegar ég sjörgamall og ég alast upp með einstæri móður, við erum föðulaus og svo náttúrulega bara heldur lífið áfram. Ég missi móður minn hef 14 ára gamall og svo bara held ég áfram og það fer í vímuefni afbrot og allt þetta og svo 25 ára þá verði ég andlega gjaldþrota. Þannig að það bara mikið búið að safnast upp og ég þarf svolítið að fara að vinna úr þessu öllu. Get ekki haldið áfram, annars bara ég að fara í siðleysið bara hægt og rólega og tilgangsleysið náttúrulega bara það sem að blasi við. En þegar ég fyrir að mennta mig, þá náttúrulega er ég með þennan bakgrunn og þá er þessi bakgrunnur í tengslu við fátækt, félagslega skerðingu, óréttlæti, ójafnrétti, þetta er alltaf bara í mínum bakgarði. Þannig að ég les ótrúlega mikið út frá, vegna þess að þegar ég í háskólanáminu og meira þess að þegar ég í framhaldsskólanáminu, þá náttúrulega er ég að reka mig á að þessi manneskja sem að ég er og var búin að upplifa, hún áhengar virðisna von. Hvernig þá? Það er bara að skilurðu, gögnin fjallar rosalega mikið skilurðu að ef þetta er bakgrunnin, þá er það bara undirheimarnir, þá er það bara geðdeild, það er bara fangelsi, það er bara tilgangsleysi, vonleysið og þú endar bara þá upp með að reyna áttaðið á hvernig allar hann komast í gegnum kerfisflækjurnar. Mm. En ég náttúrulega fer og mennta mig þannig að það opnast þá fyrir einhverju svona, einhverju glufu og þá er ég alltaf að skoða náttúrulega minn bakgrunn. Mm. Það er náttúrulega ástæðan fyrir að ég kannski er að skoða rosalega víðtækt í dag. Mm. Ég er að skoða varandi einstæða mæður og ala upp son eða dóttur, föðurleysi, hvernig það fer út í samfélagi. Þannig að félagslegu darvinismi, hann býr náttúrulega í þessu. En hvernig upplifur þá svona þína æsku, út fátækur, elst upp við fátækt? Ég kannski ólst ekki upp við fátækt, fyrir þess að það er svona óvinning gagnvart móður minni. Móður mín var að berjast í bökkum, var mjög dugleg og harkjarnar kona og sá bara fyrir okkur en við vorum kannski lástjett þar sem að við vorum að berjast í bökkunum. Og hafði það ekki sömu tækifæri og aðrir? Nei, akkurat. Og upplifurðu það að þú hafir orðið fyrir svona hvað kallað það, svona félagslegum aðstæðum sem að samfélagið hefði átt að milda gagnvart þér sem barni? Það er nefnilega mjög áhugavert vegna þess að ég hann að verð rosalega það hefur verið að taka vel á móti mér í samfélaginu í grunnskólanum, því grunnskólin er náttúrulega þetta vendað umhverfi. Grunnskólin er að taka rosa vel en samkvæmt þeim hugmyndum sem er eigin sér stað þá í dag myndu það er náttúrulega ekki verið að gefa mikið en það er bara þessi hugmynd að hafa verið í þessum aðstæðum og að upplifa og sjá svo fullt af vini sínum og fólki sem að þekkir fara svolítið bara inn í allt þetta fórspá og gildi. Ég er raun og verið fekk kannski ekki lóðbent inn í fórspáagildið en ég er hann á jaðrinum. En hverju þetta lýsa? Þetta lýsa því að þeir sem að búa við þessar aðstæður með takmörku tækifæri að þeir að sé ekki opin leið fyrir þá inn í svona samfélagið og þeir neyjist til að lifa á jaðrinum vegna þess að þeim eru að hafna fyrirfram. Já, já, ég er kannski svona að horfa á að félagslegu darvinismi, hann alltaf þróast svo bara á 2001. öldinni að þetta snýst allt samkeppni. Það er allir í einstaklingshyggjunni að berjast fyrir að verða betri en næsti. En og besta útgáfan af sjálfum sér. Besta útgáfan af sjálfum sér. Er frasin í frásækina. Já, já, það er mikið tala akkur það hugtak. Og, en þegar við náttúrulega fyrum að skoða þetta aðeins betur, þá náttúrulega er félagslegu darvinismi, hann er bara miklu stærri heldur en þetta. Og þá fyrir við að horfa á Akkur er kannski ekki búið að huga að samvinnu, samkennd, miklu frekar. Heldur en samkenni. Heldur en samkenni. Út af því að þeir sem að koma frá kannski fjárhagslega sterku umhverfi eru með forskot á þá sem að koma ekki frá slíku umhverfi. Þannig að þessi samkenni, hún er náttúrulega ósangjönd. Ef maður horfir á til lengdar. Og maður getur horta á þannig að það er 400 kilometra marathon og
þeir sem að koma frá fjárhagslega sterku forsendum, þeir byrja í 30, komast í mark, fá velun. Þeir sem byrja á 0, þeir fara alla leiðina, fá bara klapp bakið. Og kannski hætta bara við vegna þess að sjá ekki tilgangin í þessu, sjá að þeir geta gert það á miðri leið, en sumir sem halda áfram, þeir náttúrulega koma í mark og bara herðu býtu, fæ ég ekki velun. Og ég bara klappa sjálfum mér á bakið. Þannig að það líka svolítið það sem að ég fer að svona rýna í og þaðan kemur þessi aðlögun og darvinismi að mín skoðun er svo að við erum allt og mikið að reyna einhvern veginn að keppast við að fresta sjálfsvinnunni, að vinni sjálfum okkur. Að fara í að skoða áföll, mótlæti, erfileika og allt það, að því að þar förum við í rótina að samvinnunni, samkennd. Og þar fer samkeppnin, hún fer að vera minni. Og því að ef ég vinni sjálfum mér, þá geti ég fara að skilja hvernig aðrir upplifa sína aðstæðar að einhver hluta til. Þannig að ég get sett mig í spor annara sem er samkennd. Þannig að þá verður svona allt önnur menning sem myndast út frá því. En ef þú getur sett í spor þeirra sem að standa höllufætti í samfélaginu og þegar þú hefur staðið höllufætti. Jafnaldriðin sem hólst uppið með silfurskeiðar í munnunum í Garðabænum, hann getur það ekki? Nei. Hún bara ómögulegt að setja sig inn í þessi spor. Já, líka, hann náttúrulega sko, hann hefur svo mikið að tækifærum, hann kannski lendir ykkur áföllum, en það bara fyrir ykkur hugsa, herðu, við ætlum ekkert að pæli þessu. Við ætlum bara að halda áfram, skilur við, við höfum næg tækifæri, en svo bara koma menn kannski á 40, 50 og eru kannski búin að vera að eignast fullt af fjármagni og búin að vera að lifa lífinu bara með mjög góðum hætti, standaður uppi að spyrja sig, hver er tilgangurum í lífinu? Heldur það sé algengt í Garðabænum? Ég myndi halda að vera bara algengt bara þar sem að mikið fjármagn er og skortur og samkennd er. Vegna þess að þegar ég fer að hugsa þetta, þá þegar maður að velta fyrir einu, að það er jafn mikla líkur að manneskja sem er 300.000 í mánaðalaun og sá sem er 10 miljón plus sé að íhuga að taka sér þetta í líf. Af hverju er það? Það er flókið og erfitt að vera manneskja. Já, og þá fer maður að hugsa, gæti það kannski verið út af því það er engin tilgangur. Sá sem maður er hérna og er með læritekjur, hann náttúrulega horfir á félagslegan darfinn sem að sem tilgangurinn. Sá sem er með háatekjur, hann er komin í tilganginn og þetta var engin tilgangur. Hann er allt í einu bara að upplifa það, þetta er tilgangsleysi. En samfélagið er að segja við þann sem að hérna læðast það með 10 miljónir á mánuði, er að segja að gerir hann blinda fyrir því að hann er kannski þessari stöðu vegna þess að hann hafði forskott, hann horfir ekki svo á, hann telur sig að hafa unnið fyrir þessum, að séu út á verðleikum hans sem hann hefur þess að betri aðstöðu. Já, já. Hann upplifir það og fær skilabóð frá samfélaginu að hann standi sig vel og hann eigi að vera ánægður með sig. Á sama hátt og hinn þarna hinum megin að samfélagið segir við hann að hann sé fátækur vegna þess að hann er mislukkaður maður og skorti verðleika og lemur hann niður. Já, já. Engin spurning. Þannig að svona út frá forsetum sem þú ert að gefa þetta, þá er svona erfitt að sjá að þetta sé eitthvað svona jafnstaða, að báðir standi jafnt veikt svona gagnvart áföllunum og erfileikunum í lífinu. Já, það er bara þannig að sko, við lendum öll í mótlæti, einhverjum erfileikum, einhverjum áföllum, en þeir sem eru hérna, þeir þurfa að fara að vinna í sínu, vegna þess að þeim langar kannski að komast í heilstætt líf, kannski ekki vera eins og faðir eða móðir, ekki endurspegla þetta fóreldra minnstur sem átti sér stað þarna, drykja, vímöfni, ofbeldi, afbrot og allt það, fram til götunum. En hérna náttúrulega er náttúrulega bara þess að fjárhagslega sterkur forsendur, búin að búa til forskot, þú þarft ekkert að pæla í þessu. Samfélagið náttúrulega búið að byggjast upp þannig að þessi áföll, við erum ekkert að fara að ræða það, við erum ekkert að fara að ræða þetta mótlæti, þessa erfileika, við erum bara að fara að halda áfram, ok, þú græti 10 miljónir í síðasta mánuði, ok, þeir eru að líða mjög betur og græði 20 miljónir. Skilur, þá kenstu yfir þetta. Þannig að það tökur ekki því að þú átt 20 miljónir þá vantaði 40 og 40 þá vantaði 100 og þar erum við að koma. Akkurát. Þetta er svolítið annar vandi heldur en þessi fátæki sem átti að lýsa þarna. Og þú ert að ráðleika honum að fara að vinna í sjálfu sér. Ertu þá ekki að taka þátt í þessu með hérna verðleika hugmyndinnar? Að þinn fátæki fátækur vegna sér eitthvað að honum og hann sjálfur verður að bæta sig, vinna úr eigin áföllum. En ég get alveg sagt sem svona sósialisti að það sem er vandamál þessa manns að hann hefur orðið fyrir óréttlæti samfélagsins og ég myndi ráðleikjunum að hitta aðra í svipari stöðu og hefja baráttu.
ganga í til virka þáttöku í verkalýðsfélaginu stofnu taka þátt í að stofnu leigjendasamtakanna það endurspegla sig í öðrum og það bætir náttúrulega sjálfsmyndina sjá að það ekki ég ekki fátækur vegna þess að ég mislukkaður maður og vondur maður heldur eru bara þessi frábæra fólk sem hérna með mér í þessu félagi sem ég ber mikla virðingu fyrir það líka fátækt en það ekki vegna þess að það eitthvað að okkur sem eru fátæk það eitthvað að samfélaginu Það náttúrulega bara akkurat málið. En þá náttúrulega horfum við á þannig, skilur við, ef að það myndi vera sett á stað, segjum bara í grunnskólum, að aðlögun og darvinismi væri kannski meira það sem við ættum að huga að. Já. Við læriðum að bara fljótt í grunnskóla að þetta snýst allt um peninga. Já. En ef við myndum læra það fljótt í grunnskóla að þetta snýst um að vinna sjálfum sér. Og vinna saman. Og vinna saman. Verið samkendinni. Að því að Charles Darwin, hann var náttúrulega þegar hann var komin á aðna, með þróunarkenninguna, þá náttúrulega gefur hann bók sem heitir Descendants of Man, þá var hann að velta fyrir sér hvernig þetta virkar í samfélaginu, út frá þróunarkenninguna. Hann náttúrulega búin að heyra í Herbert Spencer og hann búin að heyra náttúrulega hvað Francis Galton að segja. Já. Og Darwin náttúrulega að segja að leið fyrir okkur til þess að vera betri samfélag, hann náttúrulega kemur frá frönsku byltingunni og hann náttúrulega bara í mikill umrót á þessum tíma að það að við þurfum að fara aðlast fyrir þróun að við erum manneskjur, við erum ekki dýr. Við höfum að vera í þessum manneskjulegu þáttum. Það samkennd, það samvinna og við höfum að vinna í sjálfum okkur. Að því við erum hópnir. Hann hefði ekki orðað þannig. Nei, hann orðað ekki þannig. En það er svolítið þannig að náttúrulega stæðstu afrek mannkynsins að vera unnin í samvinnu. Algjörlega. Sem algjörlega skjön við að við erum alltaf að tigna einstaklingarna og stórkostlegt framlag þeirra. Já, já. Þegar sagan skoðuð og við skoðum samfélagið og hversu eitthvað virði í samfélaginu, þá er það yfirleitt byggt upp af Svo annað, Carl Jung, hann sér sálgreinandi, hann annað frá Sviss, hann kemur mjög áhugaðan punkt, hann segir, wow, hvað erum búin að þróast, taknilega síð, en sálfræðilega síð, við erum ennar en áttu okkur hvað búta sagði, að löngun í þjáning og þjáning í löngun. Og það það sem við náttúrulega erum að gera í dag og við erum gert bara í langan tíma, að við látum hluti segja okkur hvað þroska við berum. Ekki hvernig við getum unni í sjálfum okkur og farið inn í einhverja djúpstæða sjálfsfunni. Við erum náttúrulega ófullkomnar verur. Við erum náttúrulega ófullkomnar verur, algjörlega. Drífkrafturinn í heilanum okkar bara sami heilin og eðlurnar hafa, þannig að... Já, ég meina, drápseðli hérna handa við hopnið, en við, það líka búið sína fram á að við náttúrulega erum með gagnrýna hugsun. Og þannig að við getum þá farið fram hjá drápseðlinu. Er það ástofa akkurættu að skrifa svona í blöðin? Finnst þér að vanta í samtali samfélagið svona... hvers konar samfélag við viljum, hvernig, hvað það sem að drífum okkur, hvernig viljum hafa þetta? Erum við of mikið að horfa á svona tæknilega lausnir og þrættugotunum? Það er náttúrulega má alveg vera inn í þessu. Ég náttúrulega ekki að fara í eitthvað mótlæti við tæknina. Tæknin búin að hjálpa mér. Það ekki að fara í tunnu upp í staur. Nei, nei, enga vegin. Nei. En það þetta sem að við erum búin að vera kljástuðið bara núna í 50 ár vegna þess að það mjög áhugavert ef þú skoðar hvað gerist 1950-1970 Það mesta hagsæld í Evrópu. En þá ég ekki að horfa á Suður-Afríku, Suður-Ameríku og svo í Bandaríkjunum. Þá það þannig að skipti engu máli hvaðan þú komst, hver þú varst. Það gotu allir keypt sér fasteign og verið á bíl. Það var alltaf hugmyndin. Það var svona hugmyndin svo að við værum að stefna auknum jöfnuði. Já. Að því að það var í markmið stjórnvalda. Að því að vera að byggja upp Evrópu, já. Allir saman og þá Þetta var líka í Bandaríkjunum Já, já, Bandaríkjunum var Johnson sagði í frægri ræðu á Ann Arbor Hann sagði að eini tilgangurinn að hafa formlegt samfélag á millum okkar er að lyfta þínu veika upp Já, já, þetta og svo sagði... bara 1970 þá bara hætti þetta já. Og þegar maður fyrir að skoða það betur, hvað gerist þarna? Þá náttúrulega það bara þannig að frjálsi markaðurinn, hann verður að veruleika Fyrirtæki hætta að fjárfesta í innviði og starfsfólki fara fjárfesta í hlutabréfum. Og við fyrirum að trúa því að við höfum að styðja hinn ríka til þess að verða ríkari, Já. Að hann muni færa okkur hið besta samfélag. Já. Og þú þá að segja að Hannes Hólmsteinn er eiginlega Galton okkar tíma? Ég náttúrulega hef lesið voða lítið Hannes Hólmsteinn, en ég náttúrulega heyrt á honum, en ef hann að flytja þennan boðskap, Já, þá hann alveg í birtingamynd við Galton. Hann bara skammast yfir því að við eitthvað leggur til, það til að við eigum aðstoða þinn veika. Ef við eigum aðstoða flotta fólki sem var hent út á götu, að þá skammar Hannes okkur. Já. Ég skrifaði söguna miskusama samverjan. Já. Og hann kom með sína í einn biblíu túlkun að hérna raunverulega væri þessi saga til þess að segja okkur það að við ættum aldrei að láta ríkisvaldi styrja neitt aldrei styrkja neitt í saminningu heldur væri ættum við bara að styrkja fyrir eigin getu Já.
þá hann náttúrulega lúra í félagslegum darinu. Hann er þar. Já. Og það náttúrulega hann, þeir eru að þýða og gefa út Ayn Rand hérna sem náttúrulega upphefur einstaklingshyggjuna og, og að samfélagi sé halda niðri hinum sterka og við höfum að passa það að samfélagi verði ekki þannig að haldi niðri hinum sterka því að þá missu við eiginlega sko sköpunarkraft samfélagsins sem kemur frá hinum sterka og þetta bara félagslegu starfin sem við lifum í. Algjörlega og þá náttúrulega horfum við kannski á í frá framtíðinni að ég skrifaði þetta náttúrulega í greinni að hver eru sterkir og eru að lifa af, hver eru þau og þá náttúrulega er ég að koma inn á að ef við horfum á svipan einstakling sem fyrir menntun og kemur þá frá fjárhagslega sterkum forsendum hérna og svo ekki að þessi hann náttúrulega heldur áfram að berjast í bökkunum, reyna einhvern veginn að vinna úr öllu, þessi þarf ekki að pæla hvort að þetta gangi upp eða ekki, það er alltaf nóg að tækifærum þannig að þetta er miklu frekar svo sem er sterkur að lifa af og það er náttúrulega aðlögun að darunismi sem að ég er miklu hlindari út af því að hann náttúrulega gefur okkur miklu frekar þá jafnari samfélag vegna þess að ef við förum að huga að þetta snýst að vinna í sjálfum okkur af því að það er okkar þróun er ekki að hugsa hvernig eru dýrin heldur hvernig eru dýrin ekki því að þar þróustu hvernig fór plöntum og dýrum og maðurinn fyrir 6 miljón árum og þannig að við höfum að halda við þessa þróun sem að er náttúrulega stór hluti af okkur manneskjulegu þáttum. Og þróunin er svo með að aðstoða fólk og hjálpa við að vinna þessu uppur örbrygð. Já, algjörlega. Og verða það sem að helst vill. Já, það gerist á milli 1950 og 1970. Ef við horfum til dæmis á hvernig sálfræðin er, þá náttúrulega er aðna, Viktor Frank. Hann er stór hluti af þessum tíma og hann náttúrulega fjallar að finna tilgang í örbrygðunum. Í átökunum. Já. Hann alltaf kemur úr útrýmingabúðum nasista. Og svo horfum við á... Sálgreinir sem að lifiði af þær útrýmingabúður og skrifaði bók sem heitir á íslensku leitina tilgangi lífsins. Hún heitir eitthvað annað og... Men Search for Meaning. Já. En svo er Anna Frank. Hún er líka svona eitt af svona þessum máttastólpum. En svo bara eftir 1970 þá er allt í einu þetta setti hliðar og þetta snýst allt í raun og veru að gefa viðkomandi greiningar og geðlif. Og það er lausnin á málunum og það er mjög áhugavert þegar maður lesi þetta að það er 65% aukning í greiningum og geðlifum á milli 1970 til 1975. Við erum að horfa á að gera rannsókn á fólki sem er að koma fram í ný einkenni. Það átaka 10-15 ár. Það þarf að skoða þetta gaumgæfilega. En það er eins og þú lýsir þessu, það er eins og bara samfélagið við mist fókus, hætta að vera að byggja upp gott samfélagið sem hefndi hent okkur öllum og við hættum bara að spurja því hvort að við getum bætt samfélagið eða við getum lagað það, heldur að við bara farið því að laga hvert fyrir sig. Ef þú ert eitthvað kvíðin, þá tekur bara líf. Já, ha. Akkurat. Ef þú ert hérna ósáttur við launakjörðin, þá verður sjálfstyrkinganámskeið. Já, það er nefnilega bara akkurat málið, þannig að það er alltaf að vera að klippa á reipið. Ég klifur upp, svo klipp ég. Og svo bara dreigja upp og það er bara undir því að komið að reyna að fatta hvernig þú ætlar að komast upp reypið. Herðu, nýtist þetta þér í kennslu? Já, þetta er náttúrulega bara hugsunáttur sem að ég er svona að vinna með, það er gagnrinn hugsun og sjálfsmyndin og ég er náttúrulega líka að fara kannski inn á hluti sem kannski hafa einhverja tengingu við félagslega darunisma en enda er það líka þannig í grunnskólum, þá er félagslega darunismi rosalega sterkur. Þannig er það. Það er allir að reyna að lifa af inn í grunnskólanum. En svo náttúrulega þegar þú verður eldri, þá ætti maður að hugsa að þannig að fólk má vera á móti þessari hugsun að ég ætla að reyna að komast í að lifa. En þá náttúrulega eru svo bara mikið að hindrunum sem komið vekk fyrir að þú nærð að lifa. En svo þú ert komin í að lifa, eins og við sjáum rosalega margt í samfélaginu, þá virðist bara tilgangsleysi vera bara loka markmið. Þannig að þá fyrir maður velta fyrir sér, hvað þarf að koma þá í kjölfarið? Þarf ekki þá að vera að lifa af, lifa með sterku siðferði? Er það ekki þar sem að þarf að þróa? Að við erum að lifa með sterku siðferði og þá erum við ekkert að pæla ykkur samkeppni, þá er ég bara að horfa á sjálfa mig í heildinni út frá samfélaginu, er ekkert að pæla hvort ég sé betri en þessi. Heldur bara, gerð ég eitthvað að gær sem ég get betri en bætt. Og eðlilega staðan í samfélaginu verður kannski við hliðin á þeim sem veikastur. Já, og það er náttúrulega akkur, nú veit ekki hvað er langur tími eftir,
En það náttúrulega akkur það sem að menntastefna, hún gerir á milli 1950 og 1970. Það náttúrulega John Dewey. Mm. Hann verður rosalega sterkur hérna á þessum tíma. Samvinna, samkend og svo náttúrulega hérna út frá samvinnu, þá náttúrulega snýst það að nemendur sem eru kannski með sterkan bakgrunn í námi eða eru bara námslega sterkari, þau eru að lyfta upp hinu nemendunum og ég veit að það að fara í þræti epli þarna. Mm. En þetta kannski gefur þá öðrum nemendum einhverja hugmynd að já, ok, það von, það tilgangur, veist, þetta ekki bara ég einhvern veginn að bakstra í að reyna að skilja hvernig og lifa af í þessu grunnskóla kerfi. Herðu, Ástór, takk fyrir að koma hingað við Rauðaborðið og hugsa upp átt og segja okkur frá það sem þú hefur verið að velta fyrir þér og skrifum. Takk fyrir að bjóða mér. Við ræðum með alls konar hluti hérna við Rauðaborðið, höfum við gert það í kvöld og hérna hvetjum ykkur til þess að fylgjast með. Þakka ykkur fyrir að hlusta í kvöld. Þið getið aðstoð okkur, það gert með því að læka síðunar okkur á Facebook og YouTube og læka Instagram færslur. Það hjálpar okkur við að byggja upp dreifikerfið. Þannig að það gert þeir sem að vilji styðja okkur fjárhagslega við að byggja upp samstöðuna. Meðal annars með kom okkur yfir á útvarpsbylgjur sem að við erum svona alveg á mörkunum að ráða við núna. Þið getið farið inn á samstöðu.is, þar hnappur sem heitir áskrift, ef þið ítið á hann að þá getið þið borgað 2000 krónur á mánuði í áskrift fyrir samstöðuna, þá fáið þið efnið hérna í þáttunum og á síðun okkar sem við höldum út í fréttarsíðu samstöðu.is. Ef þið hafið áhuga á því og ráð á því að þá myndum við þykja þá aðstoð. En ég þakka fyrir í kvöld og Rauðaborðið verður á morgun klukkan 8.